magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma. we get something. 이게 없네. Never been to Aoki's house, but we want to. Please invite us, Aoki. Bless you. 어마어마한 거 써. 어마어마한 거 써. 오른쪽 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 자체가 큰 의미가 아이고, sorry. 수세미를 몰랐어. 수세미는 지금 1대 0으로 앞서. 지금 1대 0으로 앞서. 해야죠. 이거는